ʻAlofa mo fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō takotou kātaki. Ki te ʻaluʻaga pea mo te felāveʻi talanoa ʻa tātou ki te Mōnite ʻaenī ʻaho 10 ʻo Sulio, ʻe tou palalau ai leva pea mo te potu ʻaenī ʻo Lita Muliakaka, ʻo feiā kia Salomone Hanisi, nāua ʻaenī ʻe nā fakafofoga ia te kautahi ʻaenī ʻo te Manavaʻofa Fakaʻatua ʻi ʻUvea nei. ʻE tou palalau anai pea mo nāua ʻuhiga pea mo te ʻaho neʻe fakatuʻu ai te kautahi ʻi ʻUvea nei, te ʻu fakatuʻutuʻu gāue ʻa te kautahi, ʻo feiā ki he ʻu folau fagona tapu neʻe fakahoko ʻi te ʻu māhina ʻaenī kua hili, ʻi te māhina ʻo ʻApelili ki Futuna, pea ʻi te māhina ʻo Maio ki Haʻamoa. Kaʻe ʻi muʻa anai tatatou palalau pea mo te tau faʻē ʻaenī, tou mamata age pē muʻa mo fakalogo ake ki te fakamatala mai ʻe Asupesio Ikai mai te kolo ʻaenī ʻo Malaʻefoʻou, ia te faʻahiga lalaga ʻo te kiʻi kato ʻaki ai pē ia te lau ʻakau ki koloa ʻāfea ia mai te ʻu kui kei tauhi e te faʻē ʻaenī neʻe fakafelāveʻi ki ai ia Niletesi Mavaetau. ʻE tātou hoho mai pē Asupe ki te kiʻi kato ʻaenī. Ko ʻenī kua mahino mai ia te kamataʻaga ʻo te kato, pea mo tona hake ake leva ʻaenī, pea ʻe feafeaʻi leva ia tona fakaʻosi, pea mo te ʻu kiʻi koga ʻe teuteuʻi ʻaki e te ʻu kave. Ko te kiʻi kave leva, ʻe ke haga leva ʻo tohi te lau ʻakau, pea mo te fau ʻo fia fakatahi. Hagē lā ko te kiʻi moʻi lau ʻakau ʻaenī. ʻE tohi tolu. ʻIo, tohi tolu. Koia, kāiga sio mai ko au ʻe au ʻahiʻahi haga pē ʻo tohi, mo lau ʻe tuʻu leva ʻo maumau ʻi siʻi moʻi lau ʻakau ʻaenī neʻe tuku mai ia Asupe. Pea ʻe au fakaʻaogaʻi pē ia te hui tona ʻaluʻaga ʻaē, kei fakaʻape foki ia te gāue, ia te faʻifaʻitaki ʻo siʻi ʻu kiʻi gāue ʻaenī. Fēnei lā? ʻEi. ʻE au sio atu ko au meʻa. ʻIo. Ko ʻenī kua sitoka lelei Asupe. ʻOia ʻaē, laka pio noa kāiga ko ʻenī. ʻAē tā ʻe sa pio pē. ʻEi, ko ʻenī. Pea ko te kiʻi moʻi fau ʻe tonu kau hae lahi atu pē. Hae lahi, hae. ʻIo. Ko te maumau ʻe te moʻi fau ia Asupe, te hoki ʻaho ke ta ʻalu ta fau. ʻEi. Hagē ʻe feʻaoga ʻaenī pē tonu ke toe. Tonu ke ʻatu ki tolu. ʻIo. ʻIo, ko te fī tolu pē ia fai ki ai. Koʻe. Pea ke kamata leva koe tona fī. Pea koia kāiga tuku lā ke faʻifaʻitaki atu ia te fī leva ʻo te kiʻi kave foki leva ʻaenī ke fakaʻaogaʻi ki te kato. He koe ke haga koe Asupe ʻo fakaʻaogaʻi ki ai ia te moʻi fau ʻe mole feala pē he fī ia ʻa te ʻaina ʻo te lau ʻakau. ʻE faiga pē foki ke mālohi. Ko tatau sio Asupe kua feʻaoga pē ia te kiʻi koga ʻaenī kua faʻifaʻitaki. Sa pio ia. ʻIo. Ko ʻenī kāiga kua mahino atu, ʻe fēnei ia tana haga ʻo faʻifaʻitaki e te kiʻi kave lā ʻaenī, fakatahi pē ia te fau pea mo te lau ʻakau, ko te kumi puleʻaki pē foki ke ʻaua naʻa motu, ʻei, ke mālohi ia te kave, ke ʻaua foki naʻa motu. ʻE au sio foki ia te ʻu kiʻi koga ke toe faʻifaʻitaki koe ki te takafoli ʻo te kato. Ko te maʻua foki ke fakamālohiʻi te lau gutuʻi kato. ʻIo. Koia foki au haga ai pē ʻo toe ʻai te kiʻi maea ʻi te ʻu lau gutuʻi kato mo te kave. ʻIo, ʻaenī lā ʻaenī neʻe tupu, ʻio, ke pea ke mai pē leva koe kiʻi moʻi lau ʻakau ʻo tui ki ai. ʻIo. Pea ko te kiʻi moʻi lau ʻakau ʻaē ke fakaʻaogaʻi Asupe ki te fakamālohiʻi lā ʻo te lau gutuʻi kato lā. He kiʻi moʻi lau ʻakau pē ia? Kiʻi moʻi lau ʻakau pē ia. ʻIo. Ko ʻenī te kiʻi hui kua tuiʻi. Pea ke tui leva koe tona ia. Te takafoli? ʻEi. ʻIo. Kaʻe toe lava pē foki lā ia Asupe ke hagē he, ke fai hona kiʻi teuteu ki ai. Hagē foki lā ki te takafoli ko ʻenī foki ʻe tui pē ʻaki te hui. Hagē lā ki tona faʻahiga tui lā ʻi te takafoli. ʻE feala pē foki lā ia ke kita fai he ʻu kiʻi paki. ʻE fakalogo pē kia kita. ʻIo. Pea ʻe tonu pē kau ʻalu pē ʻi te meʻa, pea ʻe tonu kau ʻalu ʻi te kiʻi. ʻAlu pē koe ʻi lalo, ʻi hē? ʻI hē? ʻIo. Pea ʻe tonu kau toho ʻosi au ke meʻa. Toho koe ke maʻu. Pea ka ʻosi leva ia Asupe hagē lā ʻi te kiʻi koga ʻaenī kua tā faʻifaʻitaki te tui lā ʻaenī ʻo te takafoli. Pea mole kei ʻi ai lā he koga ia ʻe toe faʻifaʻitaki ki ai, ki te kato. Kua lelei leva ia. ʻE au toe sio age Aso pe ʻe ʻi ai te tahi ʻu kiʻi koga ko ʻeni ʻe hili te kiʻi laupapa ʻa tāua. ʻE feala pe hau fai mai he kiʻi fakamatala ki ai? ʻIo. Naʻa meʻa age ʻe ʻi ai he tahi ʻe fia fai ʻana hana kiʻi koga ʻi ai. ʻIo, ko te ʻu kiʻi koga ʻaeni. ʻE au fai pe ko te ʻu kiʻi nappe. ʻIo. Nappe de table. Pea ʻe tatau pe ia te fatuʻaki ʻo te kiʻi nappe ʻaena hage ko te fala, he au sio atu ʻe hage pe ko he kiʻi fala, kiʻi fala veliveli. ʻE fatuʻaki fakaloaloa pe leva ʻaeni, kaʻe fakalogo pe kia koe. Pe ʻe ke fai, pe ʻe ke fatuʻaki hage ko te fala, pe ʻe ke fai koe te meʻa ʻaeni. ʻE fai pe koe aʻu ki ʻoluga pea ke haga leva koe ʻo hulu. Te ʻu faʻahi ʻae, ʻae la. Kaʻe ko te fala foki ʻae. Fakalogo pe kia koe tau gāue mo ka ke fia fai hau kiʻi nappe ʻaki te fala fatuʻaki ʻa tātou. ʻIo. Kaʻe ko te koga ia ʻae neʻe au haga pe ʻo faʻifaʻitaki feia. Ko tona ʻuhiga la Aso pe kapau la ʻe ʻi ai he tahi ʻe fia fai hana kiʻi koga ʻi te ʻu koloa ʻaeni kua hili te kiʻi laupapa ʻa tāua, mai te kiʻi kato ʻaeni ki te puloga mo te nappe, ʻe feala pe hana fakalaka mai ʻo fakalave atu pe ʻe ke lava faʻifaʻitaki age hana kiʻi koga? ʻE fakalogo pe ki te ia haʻi. ʻIo. He ia foki la ʻe hia mai pe ʻo kumi te ʻu kiʻi kato. Kaʻe ʻomai foki ia mole kei he kato ia. Ko te ʻu ʻiloʻilo ʻaeni ʻe nofo pea mo koe Aso pe ʻuhiga pea mo te ʻu kiʻi gāue foki la ʻaeni ʻe maʻuhiga ʻaupito. ʻE feala hau haga ʻo ako pe ʻe fakahāhā ki he ʻu faʻe pe ko he ʻu finemui ʻe natou fia fai ki te ʻu kiʻi gāue ʻaeni? ʻE feala pe ia he ʻai foki la he finematuʻa ʻi te artisanat foki ʻae. Ia kākā ko natou olo ako te puloga. ʻE ʻi ai hau ʻu kato, pe ko hau ʻu puloga, ʻu kiʻi nappe, ʻe ke ʻave ʻo fakatau ʻi te fale ʻaia ʻe fakatahi ki ai ia te hahaʻi fuli ʻe gāue fakaartisanat. Neʻe kua ʻave ki ai taku ʻu kiʻi nappe. ʻIo. ʻEi. Pea au ʻave au ʻaia, pea au ʻalu atu au, ʻui foki kua toʻo he, kua ʻi ai he kiʻi foʻi piesi. ʻEi. Pea au ʻalu atu la au, kua tata ʻosi ʻaku ʻu nappe ki lalo. Kaʻe hili ai ʻoluga siʻi ʻu koga ia ʻa te hahaʻi. ʻIo. ʻAe foki te fale. ʻI te fale. Pea talu ai ia neʻe mole ke toe ʻalu koe. Pea au toe ʻalu foki ʻo toʻo ki ʻoluga pea age siʻi kiʻi fafine. Ko taku ʻu koga ʻaeni kua fualoa siʻona ʻaumai. ʻEi. Kaʻe ko ʻeni neʻe heʻeki toʻo ia, ko ʻeni ʻae tatau ia ʻi lalo. Mole ʻelu ʻe foki ia te ʻu, pea haga leva ʻo age te kiʻi fafine ke tuku la ke toʻo ki ʻoluga. ʻIo. Pea au haʻu ʻaia pea au ʻalu atu kua ʻosi totogi. ʻE ʻi ai he ʻu koga ke fakaʻaogaʻi Aso pe, hage la ke faigaʻi ke tologa ia te ʻu kato, he ko te lau ʻakau ʻe haʻu pe leva ʻi te temi pea mo te manu. ʻIo. He au sio foki la ki ʻihi ko ʻe natou fakaʻaogaʻi ia te vanisi. ʻE ke moʻoni foki koe, kai foki ʻae manu leva te lau ʻakau ia. ʻEi. Kaʻe ko te vanisi, ʻe feala foki ke na haga ʻo haofaki, ʻo fakafefeka te ʻu, ʻEi, te ʻu kato foki. ʻEi, hage pe ko te huʻatogo. Ko te huʻatogo ʻe lava fakaʻaogaʻi ki ai. Ko te huʻatogo ʻe ʻaoga la ki te fau. Pea koia kāiga, kua mahino atu. ʻE finemui ʻe ke fia fai hau kiʻi kato fenei, pe ko hau kiʻi puloga, ʻo feia pe ki te ʻu kiʻi nappe, ko te fakateuteu pe ʻo tou loto fale. ʻE feala pe ia tau fakaʻau mai ki Malaʻefoʻou nei, ʻo fakailoilo mai ki te faʻe ʻaeni ko Aso pe, ke ina faʻifaʻitaki atu ia he koga moʻo fakafiafiaʻi. Pea ko te fakatahi ʻa tāua Aso pe kua ʻosi leva, mālō pe ia siʻi ʻofa pea fakaʻamu pe ia te loto, ke tō lelei pe ia te hoko atu ia te faʻufaʻu ʻo te maʻuli, pea mo te faigaʻi pe foki ʻo siʻi ʻu kiʻi koloa ʻaeni. Taulekaleka ʻaupito. Mālō Nile, siʻi ʻofa. Pea koia kāiga, kua mā ʻofa mo tauʻi atu, manuʻia pe ia te hoko atu ʻo siʻokotou fakafiafia ʻi te Talanoa. Fakamālō lahi atu ʻi heni ki te potu ʻo te taufaʻe ʻaeni, tāfito ki te potu ʻo Aso pe te fakamahino mai ʻo te kiʻi gāue maʻuhiga ʻaeni ʻi lolotoga fakahoko ʻaki ia te lau ʻakau, pea ʻiloga ʻae fia fai hana kiʻi puloga, hana kiʻi kato, pea ke kātaki ki te ʻapi ʻo Aso pe ʻi Malaʻefoʻou pe ʻo Visaga Malia, he kumi ai tou loto, he mole nai totogi ia. Pea ko te lakaga leva ʻaeni kāiga, ʻe hage pe ko taku tuku atu ʻi te kamata, ʻe tou palalau ai leva pea mo te taufaʻe ʻaeni mai te kautahi ʻaeni ʻo te Manavaʻofa Fakaʻatua, ia Lita Muliakaaka pea mo Salomone Hanisi. Lita, ʻe au kamata pe mai ia koe, mālō ia te ʻaluʻaga ʻo tou maʻuli mo tau kātaki, pea mo te maʻu mālōlō pe ia ʻi te ʻaho nei. ʻIo foki. Soana, mālō te maʻuli, mālō mo siʻau kātaki. Pea mālō foki mo tau fakaafe mai ia Salomone pea mo au, ke mā ʻōmai ke tou felāveʻi mo te kāiga ʻi tau émission ʻaeni ko te Talanoa. ʻIo. Salomone, ʻuluaki pe au fakamālō atu, mālō ia tou maʻuli mo tau kātaki, pea mo tau siʻaki pe ʻo maʻua kaʻe ke kātaki mai ʻo fakamata tonu ia te fakaafe ʻa Talanoa. ʻAi foki, mālō Soana, Siʻou maʻuli pē, ʻo feia ai pē ki siʻou ʻu tuʻaga gāue, tokotou maʻuli pea mo siʻi tauhi pē ʻo te gāue ʻaenī. Lita, ko te ʻaluʻaga pea mo te kupu taki ʻo te palalau ʻa tātou ʻi te ʻaho ʻaenī kua mahino ia kia nātou ko te kāiga ʻe fakalogo pea mo mamata mai, ʻe tou palalau tāfito ki te kautahi ʻaenī ʻe kua kau ai tau faʻē ia te manavaʻofa fakaʻatua. ʻE feala lā Lita ke ke fakamahino mai muʻa mo fakamatala mai pe neʻe feafeaʻi ia te faʻahiga kamata mai ʻo te kautahi ʻi ʻUvea nei? Io. Mālō Soana, kaʻe ia muʻa anai ʻo taku tali atu ki tau fehuʻi, fakagafua mai pē ke fai pē he fakatau maʻuli ki te kāiga, ʻe feala ke nātou mamata mai ki te emisio ʻaenī kua mā ʻasi atu ai ia māua ʻaenī ko Salomone pea mo au. Koia ʻe fakaʻapaʻapa atu ki te ʻu mamalu kātoa ʻo te fenua, mai ʻUvea ki Futuna, ʻo feia ai pē ki te ʻu mamalu fakalotu, ki te taki fakapuleʻaga, taki fakapolitike, kae ʻumaʻā te kāiga lotu kātoa ʻe feala ke mamata mai, pe fakalogo mai ʻi ʻaenī lakaga ʻe feala ke tou felāveʻi ai ʻi te emisio ʻaenī ʻa Soana, higoa ko te Talanoa. ʻE mā fakaʻapaʻapa atu kia koutou fuli. Mālō takotou kātaki, pea mālō foki mo te fia fagono mo te fia mamata mai kia māua ʻaenī ʻe mā haʻu ʻi te kautahi ʻo te manavaʻofa fakaʻatua. Kae Soana, ki siʻau fakalavelave, ko te kautahi ʻaenī ʻo te manavaʻofa fakaʻatua, neʻe hoki lagaʻi pē ia, kei foʻou. Neʻe hoki lagaʻi pē ʻi te 2020, ʻaki ia te tala e Patele Soane Malivao, ia te folau ʻe fai ki Haʻamoa ki te fakatahi lahi fakamālama nei ʻo ʻuhiga pea mo te kautahi ʻaia ʻo te manavaʻofa fakaʻatua. Pea neʻe fia ʻomai leva ia māua ʻaenī ʻo tohi ai ʻomā higoa, pea mā tohi ʻomā higoa, neʻe mā fia olo ʻo muliʻi ia te fono lahi ʻaia ʻe fai ki Haʻamoa, ko te 2020 ʻaia. Hoko mo te tō te taʻi mahaki Soana ʻaē ko te Covid, pea holo leva. Pea neʻe mole toe fakahoko ia te folau. Kae neʻe mātou tatuʻu atu pē ʻo felogoi pē foki pea mo Patele Soane Malivao, ʻo ʻuhiga foki mo ni logo ʻe feala ke na tuku mai ʻo ʻuhiga pea mo te folau. Pea hoko atu ʻaē kua holo, pea neʻe na fakakaukau leva pea mo mātou neʻe ʻi ai, pea lā ke lagaʻi ia te kiʻi kautahi ʻaenī ʻo te manavaʻofa fakaʻatua. He neʻe kua mātou maʻu pē foki Soana te ʻu kiʻi tohi, neʻe haʻu mo tiakono Nisie ʻi tana tahi haʻu ʻo fai ia te fakamamahi, pea na tufa mai kia mātou te ʻu kiʻi tohi ʻaē ʻo te manavaʻofa fakaʻatua. ʻO palapalalau ai leva, pea kua mātou tukuʻaki ke lagaʻi lā ia te kiʻi kautahi ʻaenī lā ʻo tupu ai ia tona lagaʻi, pea mātou tāpiki leva ki ai ia mātou pea neʻe tatuʻu ʻo fono, palapalalau pē ki te kiʻi kautahi, neʻe hoki fakatuʻu pē ʻi te 2020. Io. Pea ko ai leva ʻaenī ʻe takitaki ʻi te kautahi ʻaenī ʻo te manavaʻofa fakaʻatua? Io, ko te manavaʻofa fakaʻatua, kua ʻi ai tomatou kiʻi foʻi pilo, ko Muni Tuʻafatai. Tuʻafatai, ʻe takitaki ai, ko ia ʻaē pelesitā, pea visi pelesitā te kiʻi fafine ko Kalala Manie, pea ko Kiʻaliki neʻe tānaki paʻaga ai, pea ko te sikalaipi, mole au faʻa mahino lelei ki ai. Au hagē ia pē foki Soana neʻe ke kau pē ʻi te kiʻi kautahi ʻaia ʻi tona kamakamata. Koia ko te kamataʻaga lā ʻaia ʻo te faʻufaʻu ʻo te kiʻi kautahi, pea mo mātou leva neʻe mātou fia tāpiki mai ki ai, ko mātou ʻaia ʻe mātou tāpiki ki te kiʻi kautahi ʻaia ʻo te manavaʻofa fakaʻatua. Kae ko Patele Soane Malivao ʻe tauhi fakalaumālie. Io. Fakamālō lahi atu ia Lita. Kae Salomone, ʻe lahi pē ia te ʻu kautahi fakalotu ʻi ʻUvea nei, ʻe ʻi ai te Tiasolo, ʻe ʻi ai te Mafu Tapu, ʻe ʻi ai te Lesio, kae neʻe faifai leva mo te ā pea ke filifili ke ke hū ʻo kau ʻi te kautahi ʻaenī ʻo te manavaʻofa fakaʻatua? Mālō ia Soana. Kua ʻosi pē te ʻu fakaʻapaʻapa ʻi te tau atu ʻi te potu ʻaenī ʻo Lita. Kae ʻuhiga pea mo te fehuʻi ʻaenī ʻe ke fai mai, ʻo ʻuhiga mo he kautahi kua au filifili ke au tāpiki ki ai. ʻE moʻoni fuli pē foki Soana te ʻu kautahi ʻaē. Kae ko te kautahi ʻaenī ʻi taku tatuʻu ʻo misa ʻi te Kalemelita, neʻe kamata mai ai e Patele Soane Malivao, ʻaē ʻo tupu ai leva taku fia tāpiki ki te kautahi ʻaenī ʻo te manavaʻofa. Io. Pea ʻi te ʻaho ʻaia neʻe ke tatuʻu ai ʻo logo ʻi te ʻu misa, pea mo mulimuli ʻi te ʻu fakatuʻutuʻu ʻa te kautahi, ʻe ʻi ai hona fakaʻiloga kehe kia koe, ki tou maʻuli pea mo tou kiʻi fāmili, pe ko tou maʻuli tokotahi? ʻO hagē pē ko te tagata fuli Soana, ʻe kita aʻu pē leva ki te taʻu, ʻe kua kita nofo pē leva, pea kua kita loto ke kita tāpiki ki he kautahi. Ko tona faʻahiga fakaʻiloga pē Soana mo ka ke tau mo he ʻu faigataʻaʻia. Pea ʻe ke malioga pē muʻa foki leva ʻo pau ki te ʻAtua ke ʻofa mai kia kita. ʻE kita sio pē foki ki te ʻu faigataʻaʻia ʻo te maʻuli. Pea ʻe feala ke tau mo te kita ʻu fānau, mo hakita fānau ʻe maʻuli mamaʻo atu. Koia pē ʻaē Soana ʻi toku maʻuli tokotahi. ʻE ʻi ai te fakaʻiloga ia taku ia tāpiki ki te kautahi ʻaenī ʻo te Manavaʻofa. ʻIo. Lita, koteā leva ia te ʻaluʻaga pea mo te fakatuʻutuʻu ʻo te polokalama gāue ʻa te kautahi ʻaenī ʻo te Manavaʻofa? ʻIo. Ko te kautahi ʻaenī ʻo te Manavaʻofa, kua ʻi ai ia tona ʻu tohi lekula. Kua ʻosi fakamoʻoni fakatiosesi ia mātou e te ʻepikopō, ke kau ia te Manavaʻofa ki te tiosesi, tāfito pē ki te tokoni ʻaē ki te ʻu pelepitelo ʻi te ʻu palokia ʻaē mātou maʻuli ai. Pea koia kua mātou fiafia he kua ʻiloʻi mātou e te tiosesi. Pea ko te ʻu kiʻi fakatuʻutuʻu leva neʻe fai, talu mai te 2020, neʻe mātou kamata ai pē ia te palalauʻi, pea mo te misa pē leva ʻi te ʻaho fuli, he neʻe mātou teuteuʻi la ʻi te 2020, pea mo ia te misa ʻaē ʻo te ʻaho lahi ʻo te manavaʻofa fakaʻatua ʻi te lua Tominika ʻaē ʻi te ʻosi ʻo te Pasikate, ʻe kamata ʻi Kalamelita. Pea ʻosi ʻaia ʻi te 2021, neʻe fai leva tamatou kiʻi fakamamahi ʻi Lausikula. Pea haʻu ki te 2022, neʻe mātou fakamamahi ʻi Finetomai pea mo Pātele Fa. Kae ko tamatou fakamamahi ʻaē ʻi Lausikula, neʻe fai e Tiakono Nisie, pea mo Pātele Soane Malivao pē. Pea ko te 2023 leva ʻaenī, te taʻu nei, neʻe mātou olo leva fakamamahi ʻi Poi. Pea mātou tuku muli mai leva ʻi te hoholo ʻaia ʻo te fakamamahi, ʻo olo leva ʻo kau ki te fono fakamālama nei ʻaē ʻo te manavaʻofa fakaʻatua neʻe fakahoko ʻi Haʻamoa. ʻIo. Kae ʻi te lolotoga ʻo te vāhaʻa ʻe ʻi ai hokotou ʻu ʻaho ʻe koutou fakatahi pe koutou faikole ai, pe ko he ʻu kiʻi gāue fakaʻapositola ʻe fakahoko e koutou ʻaenī kautahi ʻo te Manavaʻofa? ʻEi, ko te manavaʻofa fakaʻatua ʻi te ʻaho fuli, ʻe mātou faikole ia te Losalio ʻo te Manavaʻofa, ʻaē neʻe fakahā e Sesu mokoli kia Sagata Fositina ʻi tana kei nofo tāupoʻou ʻi mālama nei, ke lau tuʻumaʻu ia te Losalio ʻo te Manavaʻofa ʻi te hola 3 hili hoʻatā. Pea ʻe mātou muliʻi la ia te faikole ʻaia ʻi te ʻaho fuli ʻi te hola 3. Faigaʻi pē ke mātou agatonu ki te hola ʻaia, hola 3 hili hoʻatā. Ko te lau ʻo te Losalio. Pea ko te Feliaono fuli, ʻe mātou fakatahi leva ki te ʻēkelesia lahi ʻaenī ʻo Mafutapu ʻi Fugaʻuvea, neʻe mātou kamata ʻi te ʻēkelesia fakaʻepikopō ʻaē ʻi Hahake. Pea ʻi te temi ʻaenī kua mavae mai ai tomatou tauhi fakalaumālie ki Muʻa nei, kua fakaavaava leva te ʻēkelesia ʻo te Mafutapu ʻaē ʻi Fugaʻuvea, ko te ʻēkelesia ʻo te Mafutapu ʻo te manavaʻofa fakaʻatua, pea ʻe mātou tatuʻi te Feliaono fuli ʻo tuli te hola 3 ki ai, ʻo faikole fakatahi ai. Mai Hihifo ki Hahake ki Muʻa nei, ʻe mātou tuli te hola ʻaia ki Fugaʻuvea ki te Mafutapu ʻo te manavaʻofa fakaʻatua. Pea ko te Moeaki leva, neʻe kei mātou taupau pē te Moeaki, ʻe fai leva tamatou gāue ki te ʻu fāmili. ʻE mātou olo ʻo ʻahiʻahi, pea mātou faikole ʻi te ʻu kiʻi fāmili ʻaē nātou tali ke mātou faikole, ʻe mātou olo faikole ai ʻo lau ai pē te Losalio, mo tufa age te ʻu kiʻi tohi ʻaē kua mātou maʻu, te ʻu kiʻi tohi ʻo te manavaʻofa, ki te ʻu fāmili ʻaē heʻeki nātou maʻu te kiʻi tohi, mo kole kia nātou, ko te mahafu pē tahi, ko te Losalio. Losalio ʻo te manavaʻofa, kae kua nātou māhani ki te ʻu Losalio ʻaē ʻo Malia, pe ko he tahi ʻu Losalio age ʻo te kau māʻoniʻoni, ke nātou faikoleʻi tuʻumaʻu te Losalio ʻo te manavaʻofa, Soana. He ko te temi ʻaenī, ko te temi ʻo te manavaʻofa fakaʻatua. Taupau tuʻumaʻu ʻi te hola 3, ka mole feala te hola 3, he temi pē ʻo te ʻaho ke nātou lau ai te Losalio ʻo te manavaʻofa. ʻIo. ʻE mahino foki Salomone, ko ʻeni mahino mai ia Lita, ko te ʻaho fuli ʻe lau ai e koutou tauhi ia te kiʻi hola ʻaenī, te kiʻi hola 3, ia te Losalio. Ia ko ʻaenī ʻe ke gāue papālagi foki, ʻe faigafua pē kia koe ia tau tauhi ia te kiʻi hola faikole ʻaia ʻo te manavaʻofa? Faʻahi ʻaenī Soana, ʻuhiga pea mo te taupau ʻo te faikole ʻaenī ʻi te hola 3, ʻe maʻu pē tona ia temi he ʻosi pē foki te gāue ʻi te hola 2 pe ko te hola 1. Ka hoki kamata te faikole ʻi te hola 3, ʻe maʻu pē te kiʻi temi faikole, Soana. ʻE maʻuhiga kia koe tou ʻuhiga kilisitiano lotu Katolika, ke ʻi ai he kautahi fakalotu ke ke tāpiki ki ai? ʻOge pē Soana, ko te tagata fuli. ʻE faifai pē ko te temi mālohi, ʻe moʻoni pē foki ʻe kita ʻata tuʻu ki te misa, ʻe ui pē foki ki te lotu Katolika. Kaʻe faifai pē te kita haʻu ʻo maʻu mai ki te ʻu taʻu ʻaenī, ʻe maʻuhiga ia Soana ke kita tāpiki ki he kautahi fakalotu. Ke kita maʻu tuʻumaʻu foki te loto mālohi, tāfito mo ka kita tau leva foki mo he ʻu faigataʻaʻia. He kapau kua maʻu hoki te kiʻi fāmili, ʻe lahi pē te ʻu faigataʻaʻia ʻe feala ke kita tau pea mo ia. Pea koia lā ʻaē Soana, kia au ia tokotahi, ʻe lelei ke kita tāpiki ki he kautahi fakalotu, ke kita maʻu ai pē te loto mālohi. ʻIo. Lita, ʻe feafeaʻi moka hagē hina tahi ʻe fakalogo pea mamata mai ʻe fia hū ki te kautahi ʻo te Manavaʻofa Fakaʻatua, ʻe feafeaʻi leva hana faʻahiga fakafelogoi? ʻIo. Sio koe Soana, ʻe faigafua pē ia. Mai tona ʻaluʻaga ʻaē kua fakaavaava pē e te pule palokia, e Patele Soane Malivao, ia te faikole lā ʻaē fai fuga ʻuvea ʻi te hola 3 ʻi te ʻu Feliaono, ʻe na fakaava pē ki te hahaʻi fuli ʻe na fealagia ke ʻalu age ʻo faikole. Feiā mo te ʻēkelesia ʻaenī Sagato Sosefo, ʻe toe fakaavaava pē ʻi te hola ʻaia kia nātou pē ʻaē nātou logoʻi ʻe fia ʻōmai ʻo faikole ʻi te hola ʻaia, ʻi te hola 3, ʻo lau ai pē ia te Losalio ʻo te Manavaʻofa. Pea ki ʻaē leva ʻe fia hū mai ki te kautahi, ʻe haʻu pē ia ʻo faikole, pea ka na logoʻi pē ia ʻi tona loto ʻe fia tāpiki, pea kātaki pē ia ʻo tatuʻu mai, he ko tomātou pē ia tāpikiʻaga, ko te faikole, te lau ʻo te Losalio, pea mātou olo lā ʻaē ki te ʻu loto fale, ka hagē lā ʻo felāveʻi mo he tahi pea ui age, ʻe ke fia haʻu ke tā olo faikole, pea ka na ʻi mai ʻei, pea olo māua faikole, pea ui age mulimuli pē koe ki te ʻu aga fai ʻaenī, pea ka ke logoʻi ʻe ke fia tāpiki mai, pea ke haʻu koe ke olo tātou faikole ʻi te faikole lā ʻe fai fuga ʻuvea. ʻIo. Pea ko te faikole ʻaenī ʻe fai fuga ʻuvea mo ʻaenī Sagato Sosefo, ʻe kātoa fuli mai ki ai ia te kautahi kātoa mai Hihifo pea mo Hahake, pe ko Muʻa ʻāteaina pē ia? Ko mātou fuli Soana, mai Hihifo mo Hahake pea mo Muʻa, ʻe mātou kātoa fuli ki fuga ʻuvea ʻo tuli te hola 3 ʻo faikole ai. Pea mo fakalogo pē leva ia ki te hahaʻi ʻo te palokia ʻe nātou fia olo age, pe ko niʻihi pē ʻōmai mai Hahake, pe ko Hihifo. Kaʻe ko te kiʻi kautahi ʻe hahaʻi pē ia ko Hahake. ʻE mātou toko 25 pē mātou ʻi te fenua kātoa, he neʻe hoki lagaʻi pē heʻeki ʻiloʻi te kautahi ia. Koia lā ʻaē ʻi te fakaavaava ʻaenī kua fai e Patele Soane Malivao, ʻe ava pē ki te hahaʻi fuli ʻe nātou fealagia ke ʻōmai ke mātou faikole, pea mo fia ʻiloʻilo ki te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli ʻo te kiʻi kautahi, pea feala pē ke ʻave age hana kiʻi tohi ke toe mulimuli pē ki ai. ʻIo. Ko ʻeni ʻe mahino mai Lita neʻe ko te māhina ʻo ʻApelili neʻe ʻalu ai ia te folau fagona tapu ʻa te kautahi ʻo te Manavaʻofa ki Futuna ki te sagatualio ʻaenī ʻo Sagato Petelo Sanele. Pea ʻe mahino ka teuteu ia he folau fagona tapu, ʻe maʻua foki ke teuteuʻi mamaʻo. Neʻe feafeaʻi ia te faʻahiga teuteuʻi e koutou takotou fagona tapu Lita? ʻIo. Sio koe Soana, ka talanoa fagona tapu, pea hagē ki te hahaʻi he maʻuli foʻou. Tāfito pē lā neʻe au logoʻi e au, he ko taʻaku foki ʻe hoki kau ki he fagona tapu feiā. Koia neʻe au logoʻi ʻosi au toku fiafia, pea au fia ʻalu ʻo sio ʻi Poi, ʻi te koga meʻa ʻaia neʻe maletile ai ia Petelo Sanele. Koia ko te ʻu teuteu neʻe fai e mātou, ʻuluaki pē neʻe mātou teuteuʻi muʻa ia mātou, te ʻu teuteu fakalaumālie, ʻaki pē te faikole. Koia neʻe maʻuhiga ʻosi ia te ʻaluʻaga ʻo tamatou teuteu, he neʻe mātou ʻiloʻi ko tamatou olo ʻaē ki Poi, ʻe mātou maʻuli ia ʻi Poi, ʻe mātou maʻu ai ia te ʻaho lahi ʻaē ʻo te manavaʻofa fakaʻatua neʻe kua fakatuʻu e te Tuʻi Tapu, ko te lua ʻaho tapu ʻaē, lua Tominika ʻaē ʻosi te Pasikate pea haʻu mai ki ai, ko te Tominika ʻaia ʻo te manavaʻofa ʻa te ʻAtua. Koia lā, neʻe mātou faigaʻi ke mātou maʻu ia te Tominika ʻaia ki Poi, ke kamata tamatou fakamamahi felianima, ʻo fakaʻosi ki te Tominika ʻo te manavaʻofa. Koia neʻe ko te teuteu fakalaumālie neʻe fai, mo te ʻu kiʻi teuteu fakamālama, kia kiʻi koga pē, feala ke mātou fai te ʻu felāveʻi leva mo te kāiga ʻo Futuna. ʻIo. Salomone, ko ʻeni ʻe mahino mai te potu ʻaenī ʻo Lita ia te ʻaluʻaga pea mo te maʻuhiga ʻo te fakatahi neʻe koutou fakahoko ʻi Poi ʻi te māhina ʻo ʻApelili, koteā he faʻahiga koga neʻe feala ke ke sio ki ai, tāfito lā neʻe toe kau mai ki ai pea mo he kau folau mai Kaletonia, pea mo he tahi kautahi neʻe toe ʻalu fakatahi atu mo koutou ʻUvea nei, ʻo fakatahi pea mo nātou ʻaenī ʻo Futuna. Te koga ʻaenī Soana, ʻuhiga pea mo tau fehuʻi. Ko te maʻuli fakatahi pē ia ʻaē Soana mo te kāiga neʻe kātoa fuli ʻi Poi. Ko te koga ʻaia ʻo hagē pē ko tona tuku atu ʻo te potu ʻo Lita. Ko te hoki, taku foki hoki ʻalu ʻi te fagona tapu feiā, ʻo felāveʻi mo he ʻu kāiga ʻe hahaʻi fēia. Kia au lā ia e toku ia faʻahi, ko te meʻa fakafiafia foki tau ʻalu ʻo felāveʻi pea mo te kāiga ʻo faikole pea mo nātou, ʻo fakamāmālohi atu ai pē te kita ia faʻahiga tui. He tupu ko te olo ʻaē ki te koga meʻa neʻe mate ai ia maletilea ia Pātele Petelo Sanele. Pea ʻi tau sio lā Salomone ʻi te ʻosi mai takotou fakatahi, ʻe tonu ke fai putuputu ia te ʻu fakatahi fēia, pe tuʻa tahi lā tona fakahoko ʻi te taʻu? ʻE au ʻamanaki au Soana ko te koga ia ʻaenī ko te fagona tapu, kia au ia ko te meʻa lelei ia. Tau mavae atu muʻa ki tuʻa ʻo felāveʻi mo he tahi kāiga, ʻo sio ki tanātou ia faʻahiga tui ʻa nātou ʻi te lotu Katolika. Kia au lā ia ko he koga maʻuhiga ia, ke kita nofonofo pea kita folau ki tuʻa. He ʻaoga ia ki tokita maʻuli tokotahi pea mo te fakamāmālohi pē ʻo te tui. Io. Lita, koteā he koga neʻe feala ke ke tāʻofi mai ʻi te fakatahi ʻaenī neʻe koutou fakahoko ʻi Poi? Io. Ko te koga Soana neʻe au tāʻofi, ʻuluaki pē foki ʻe hagē pē ko Salomone, ko te mahuki kau ʻi te fagona tapu fakalotu fēia. Pea neʻe au fia ʻalu ʻo sio ʻi Poi, he ko te ʻu fagona tapu ʻe feala ke haʻu ki Poi, ʻe nātou fia ʻōmai ʻo sisio ʻi te maletileʻaga ʻo Petelo Sanele. Pea koia kua au ʻalu tonu ʻo sio ai ʻi tona maletileʻaga, pea au ʻiloʻi ai ko te matapunaʻaga mai ʻaia ʻo te tui ia Petelo Sanele. Faʻifaʻitaki mai kia tātou ʻaenī ʻo ʻUvea mo Futuna ia te tui ʻaē neʻe haʻu mo ia mai Falani. Koia neʻe au logoʻi ai ʻi toku maʻuli ʻaē ʻi Futuna, he neʻe mātou olo pē foki mātou ko te vahaʻa kātoa, pea tupu pē ko te maumau ʻo te ʻu kiʻi vakalele, neʻe mātou toe fuafualoa leva tamatou nonofo ʻaē ʻi Futuna, ʻo hoko ai pē tomatou maʻuli faikole. Koia ko he ʻu kalasia ia Soana ʻe kita maʻu mai ia Petelo Sanele. Mo ka kita ʻalu ʻo faikole fakamālotoloto mo fakahā atu ki te peato, ko koe ʻaē neʻe ke haʻu ʻo fakahā mai te tui kia mātou, toe haga pē koe ʻo taki atu mātou ki te ʻAtua ʻaenā kua ke mamata ki ai, pea ke fakalotuʻi lelei mai te ʻu kiʻi fenua ʻaenī, neʻe mapuna atu ai foki te tui ki te Pasifika foki, ke mātou tui mālohi ʻo hagē ko koe mo falala, he neʻe ke haʻu lā mai Falani ʻe ke falala ki te fineʻaliki ʻaē ko Malia, ke fēia mo mātou ʻaenī. Pea neʻe au toe logoʻi ai, he neʻe kua mātou olo pē, kua mātou ʻiloʻi ʻe mātou olo ki Haʻamoa. Io. Koia neʻe au ʻamanaki lelei ki tamatou olo ki Haʻamoa, he kua au ʻalu foki au tuku kia Petelo Sanele. Io. Ia te folau ʻaia ka mātou toe fakahoko ki Haʻamoa. Io. Salomone, neʻe koutou liliu mai Poi ʻo hagē ko tona tuku mai e Lita, ʻo olo leva ʻi te māhina ʻo Maio ki te nima fakatahiʻaga ʻo te kautahi ʻo te Manavaʻofa ʻi Haʻamoa ʻi te kolo ʻaenī ko ʻApia. Haga muʻa fakamatala mai pe neʻe feafeaʻi ia takotou tau atu ʻaē ki te motu ʻaia. Te potu ʻaenī Soana, ʻe mātou tau atu pē pea vaheʻi mātou ia ke mātou olo nonofo ʻi ʻApia, ʻi te palokia ia ko Taufusi. Kae neʻe nonofo pātele ia pea mo te kautahi ʻo te Manavaʻofa, te hahaʻi fafine, ʻi te nofoʻaga ia ʻaē neʻe faʻu e Kaletinale Pio ʻi Tofamamaʻo. Pe neʻe feafeaʻi ia te faʻahiga fakatalitali ʻo koutou e te kāiga ʻo Haʻamoa ʻi te ʻaho ʻaē neʻe koutou tau atu ai? Neʻe mātou tau atu pē mātou Soana, tau pōʻuli atu foki, kua ʻosi pē te ʻu foʻi kā. Neʻe vahe mai ke mātou heheka ai ʻo tahi ʻalu ia ki tona ia nofoʻaga. ʻO ʻalu ia pātele ia pea mo te hahaʻi fafine ki Tofamamaʻo, kae ʻalu ʻosi mātou ki ʻApia ki Taufusi. Lita, neʻe feafeaʻi leva ia te ʻaluʻaga pea mo te faʻahiga fakatuʻutuʻu ʻo te polokalama ʻo te fakatahi ʻaia? Io. Soana, neʻe olo mātou ʻi ʻUvea nei, kua ʻosi tufa mai ia pātele ia te polokalama ʻaē ʻo te ʻu ʻaho ʻo te vahaʻa kātoa ʻaē fai ai te ʻu fono ʻaē ʻi Haʻamoa, ʻaē ʻo te fono fakamālama nei ʻo te kautahi ʻo te Manavaʻofa fakaʻatua. Koia ʻe olo mātou kua ʻosi mātou mahino pē mātou. Koia ko te polokalama ʻaia neʻe mātou tau atu pē mātou ʻi te pōʻuli ʻaē ʻo te felia 5 ʻo ʻaho ko felia 6, ko tamatou kiʻi ʻaho pē ʻaia neʻe kei mātou ʻāteaina ai. Pea ʻavahi leva ia te fono lahi ia ʻi te Moeaki, ʻaki tomatou talitali fakafenua, te ʻatu telekasio fuli neʻe feala ke ʻalu ake, neʻe talitali fakafenua te fenua ʻi te ʻaho ʻaē ʻo te Moeaki. He neʻe ʻavahi Moeaki ia te fono, ʻo aʻu ʻosi pē ki te felia 6 ʻo te vahaʻa neʻe hoko mai ai, Pea hoki tapunuʻi ai, pea hoki matou liliu mai te tahi ʻi te moeaki pe ʻae neʻe hoake. Koia neʻe kusi fakatuʻutuʻu pe te polokalama ai, olo la matou ko ʻele pe matou te ʻaho takitahi pe kotea te meʻa ʻe fai. Kae ko te ʻu fono, ʻe fai foki ai te lea fakapilitānia. Io. ʻEi, kae ko matou foki ʻe matou noanoa lelei ʻosi ʻi te lea ʻaia. Kae neʻe lelei pe, neʻe feala pe ke fakaliliu atu kia koutou. Fakaliliu mai kia matou. Kae ko tona ia ui taku ia mahino ʻaku tokotahi. Neʻe au alu au ko te fono lahi ʻo te kautahi ʻo te manavaʻofa fakaʻatua. Pea kua au nofoʻaki pe au, he kua au mahino pe au taku ia maʻuliʻi ia te kautahi ʻo te manavaʻofa ʻi ʻUvea nei. Au alu pe la ʻo logo ki te ʻu fono, tona ia fai, kae au ʻiloʻi au ʻe palalau tuʻumaʻu pe ia ki te manavaʻofa ʻa te ʻAtua. Io. ʻE feafeaʻi ia te ʻaluʻaga pea mo tau fakasiosio ki te faʻahiga tauhi lotu ʻa te kāiga ʻaeni ʻo Haʻamoa neʻe natou fakatalitali koutou? Io, ʻe Soana, mole he fakamatala ia. Mai tona ʻaluʻaga ʻae neʻe au ui atu la ʻananai, neʻe mapuna ake te lotu mo te fakalotuʻi ʻo te ʻu motuʻa la ia tatou foki e Petelo Sanele. Kae taku alu leva ʻaeni ʻo sio ʻi Haʻamoa, ko taku tuʻa lua foki ʻae ki Haʻamoa. Neʻe au ʻuluaki alu au ʻi te 71, 1971. Neʻe mole feia te fenua ia. Io. Neʻe kei fakaʻofaʻofa ʻosi ia. ʻE matou olo atu la matou e te kau folau kei maʻuli ia Kalitinale Pio ia. Pea neʻe gaue ai la ia mo Patele Soane Liku, pea mo Patele Patelise. Kae neʻe mole matou fualoa, neʻe ko te kiʻi folau fakavilivili pe. Pea taku liliu atu leva ʻaeni ʻi te folau ʻaeni ʻa te kautahi ʻo te manavaʻofa. Ko te toe foʻi fetogi ia Soana. Fetogi ʻi te maʻuli fakalaumalie, fetogi ʻi te maʻuli fakamalama. Pea ki taku talanoa atu ki te maʻuli fakalaumalie ʻi te fenua taku pe sio tokotahi, kua laka ʻosi natou. Mai tona ʻaluʻaga ʻae ko te fenua ʻe lahi ai te ʻu kautahi, ʻe lahi ai te ʻu magaʻi lotu. Pea ʻi taku sio la, pea naʻa ko te lahi ʻo te ʻu magaʻi lotu ʻe maʻuli fakatahi mo te lotu Katolika, kua loloto ʻosi age te tui ʻa te hahaʻi Haʻamoa lotu Katolika ʻi tanatou maʻuli ʻi tonatou fenua. ʻE ha pe ia ʻi tuʻa, mai tonatou ʻu teu, mai tanatou lea, mai tanatou faʻahiga aga tali hahaʻi, ha ʻi ai pe te maʻuli fakakilisitiano moʻoni ʻa te fafine mo te tagata takitokotahi ʻi Haʻamoa. Koia au ui ai kua maʻuhiga ʻosi tanatou tui. Pea ki tanatou la nofo ʻaki ʻae tanatou tui, au ui ʻae malohi feia tanatou tui, he lahi ʻaupito te kau tiakono. Pea ko te kau tiakono ko te hahaʻi kua ʻohoana. ʻE ʻi ai ʻonatou famili. Pea ʻe natou taki fuli ake ʻonatou famili ʻo fakakau ki te ʻu toʻotoʻoga fakalotu. Koia la au ui au ʻi taku nofo ʻae ʻi te fenua, maʻuhiga ʻosi tanatou tui, pea mo te maʻuli fiafia pe ia ʻo te hahaʻi, ʻi te ʻaho fuli neʻe matou nofo ai Haʻamoa, ko te meʻa ʻaia ʻe au sioʻi, pea au ui feia, pe ko ʻe koa la ʻe feia matou ʻae ʻi ʻUvea nei, ke matou ʻomai la ʻo faʻahigaʻi atu, ke matou liliu foki ʻo hage ko natou, ʻo haga tahi pe natou ki te tui fakakilisitiano ʻae ʻe natou maʻuliʻi. ʻO na Soana taku tali atu ki te maʻuli fakamalama Soana, kua toe laka pe natou. Maʻa te fenua ʻi te potu fuli mai te ʻuala, toka lelei ʻosi tona kolota, faigafua te feoloʻaki. Pea mo te mole heʻeki mo e ʻotaʻota ʻe ke sio ki tanatou ʻu taga pupele Soana, ʻe hili ai ʻaluga, mole tuku ai lalo ko ʻomai te ʻu manu ʻo toho. Koia ʻae maʻa ʻi te fenua he popoto pe natou ʻi tona fakamaʻa. Pea au fakaʻamu la au ʻi siʻaku palalau ʻaeni kaiga lotu ʻo ʻUvea mo Futuna, tou faigaʻi age la totatou fenua ke he pe la ke maʻa ia totatou ʻu nofoʻaga pea mo te ʻuala, pea tou maʻuli fiafia ai mo agatonu ki te ʻAtua ʻaki ʻa tana natula ʻae tou nonofo ai. Io. Salomone, kotea ia tau ia sio mo tau taʻofi ʻi te temi ʻaia neʻe ke nofo ai koe ʻo hage ko te potu ʻaeni ʻo Lita ʻi te kaiga lotu ʻo te motu ʻaia ko Haʻamoa? Hage pe Soana ko te koga ʻaeni kua tuku atu e Lita. Ko te maʻuli fakalotu ia te fenua ʻaia kua lakalaka ia ki muʻa. Kae ʻe matou olo atu foki la ʻo ui mai e te fakamatala mai e te patele Haʻamoa ʻae neʻe matou ʻuluaki misa ki ai. Ko te ʻekelesia ʻae neʻe matou ʻuluaki misa ai, ko te kau ʻUvea mo te kau Futuna ʻae neʻe natou fakatuʻu ʻo ʻavake ʻi ʻUvea nei te lotu Katolika ki Haʻamoa. Pea ko taku pe ia sio tokotahi, ʻe kua lakalaka ake tanatou ia tui ki muʻa ia tatou, kae neʻe ko tatou foki la neʻe ʻavatu ʻi ʻUvea nei te lotu Katolika. ʻO hage pe foki ko tana tuku atu e Lita, ʻe toe ʻasili malohi feia te tui ʻa te hahaʻi, he ko te ʻu tiakono foki ia, ko te kau tiakono. ʻE alu ake foki ia mo ʻanatou ia fānau mo ʻonatou ʻohoana. ʻO hagē la ko au, neʻe au maʻuli foki au ʻi Taufusi, ko te tiakono ia ʻaē neʻe mātou nonofo ai. ʻIo. Ko tona ia foʻi fale, ko tona palokia ʻaē neʻe mātou nonofo ai mātou. Ko te pātele ia ʻe nofo ia ʻi te fale pātele, ʻo ʻuhi atu pē foki ki te ʻēkelesia. Kae ko te tiakono ia, ko ia ʻaē ʻe ina fai fuli te koga fuli ʻi te palokia. ʻO hagē la ko te tali ʻo te hahaʻi. Kae ko ʻUvea nei foki ia, ko te tiakono ia ʻe laukoviʻi foki ia te hahaʻi, mo kapau ia ʻe alu ia ʻo fai akonaki mai. Kae ko Haʻamoa foki ia, au mahalo pē, pe ko lagi ko ia ʻaē mālohi fia ʻi tanatou ia tui. He ʻe hahaʻi ʻosi foki te kau tiakono ia, pea ko te ʻēkelesia la ʻaē neʻe mātou ʻuluaki misa ai mātou. Ko te toko 40 ia ʻe tiakono ʻe ako ai, pea ko tanatou ia ʻu fāmili, ko nātou ia ʻaē neʻe nātou fakamaʻuli nātou te ʻēkelesia ʻi te faʻahi ʻaia. ʻIo. ʻAki la ia tau sio ʻaia Solomone, lagi ʻi ai pē hina ʻu faʻahiga sio leva ki te ʻaluʻaga pea mo te tokoni pē ki te fakalakalaka ki muʻa ʻo te tui ʻi totatou kiʻi motu, mo fakaʻosiʻosi pē leva ki ai te ʻaluʻaga pea mo te felogoi ʻa tātou ʻi te afiafi ʻaenī. Ko te ʻu fakaʻamuʻamu foki ʻaia Soana, kae ʻe mole foki leva ia ko kita ʻe ko he sagata pe ko he palofeta. Pe ko he palofeta. Ko te kita pē ia fakaʻamuʻamu fēia ʻi te kita alu ʻo sio. Pea mo te potu la ʻaenī ʻo te fakamaʻa ʻo te fenua. Neʻe ko te ʻu tuʻutuʻuni pē ia neʻe fakatotonu mai e Kaletinale Pio, neʻe fakatotonu e Kaletinale Pio ʻi te temi ʻaē neʻe kei maʻuli ai. Ko te fakamaʻa ʻo te fenua ʻo taupau mai ai pē ia nātou ʻo ʻaumai ki te temi ʻaenī neʻe mātou olo atu ai. ʻAē ʻo ui pē la ia e Lita te kehekehe ʻo te maʻuli, he ko te fakamatala mai ia ʻaē e te tiakono ʻaē neʻe mātou nonofo ai. Neʻe ko te ʻu fakatuʻutuʻu pē ʻaē neʻe fai e Kaletinale Pio, ko ia pē ʻaē neʻe kei maʻuli mai ai te fakamaʻa ʻo te fenua, ko ia pē ʻaenī kei taupau mai ai ia nātou. ʻIo. Kae ʻe puleʻaga faitaliha foki la nātou. ʻE kua toe popoto pē nātou ʻi te faʻu ʻo tanatou ia maʻuli. ʻE mole nonofo nātou ʻo fakalogologo ke ʻaumai he fala, pe ʻaumai he koga. Ko nātou ia ʻaē nātou puleʻakiʻi ʻo fai pē te ʻu voti ʻo tanatou ia ʻu koloa ʻi te mataʻala. ʻO tupu ai pē te maʻu ʻo tanatou ia ʻu maʻuli. ʻE mole nofo nātou ʻo fakatalitali ke foaki mai he koga kia nātou. ʻIo. Fakamālō lahi atu ia Solomone, kae Lita ʻe fakaʻosi pē leva ia te ʻaluʻaga pea mo te kiʻi felogoi ʻa tātou ʻi te ʻu kiʻi minuta ʻaenī kei toe mai. Naʻa ʻi ai pē hina ʻu kupu ʻe ke fia tuku age kia nātou ko te kāiga ʻe mamata pea mo fakalogo mai ʻo ʻuhiga ai pē pea mo te hoko atu ʻo te maʻuli ʻo te kautahi ʻaenī ʻo te Manavaʻofa. ʻIo, mālō Soana. Ko ʻenī kua tātā ʻosi leva ia te ʻaluʻaga ʻo tatou palalau. Pea Soana, ko te fia kole pē ia ʻi henī, te faigamālie ʻaenī kua ke tuku mai kia māua mo Solomone. Ko te fia kolekole atu pē kāiga lotu kātoa ʻo ʻUvea pea mo Futuna. Ka ʻe ʻi ai he taha ʻe fia ulu mai ki te kiʻi kautahi ʻaenī ʻo te Manavaʻofa Fakaʻatua, ʻe ava lelei pē ia. Pea tahi mole hona ia ʻu lekula ʻe mamafa feafeaʻi kailoa, ko te faikole pē ia, faikoleʻi pē te losalio ʻaē neʻe foaki e te ʻAliki kia Fositina ʻi tana kei maʻuli ʻi te mālama nei, ke tou fetapikiʻaki pē ʻi te faikole. Pea ki tona toe hoko atu leva, hagē pē ko tona tuku e Solomone, ko te fia fakaafeʻi pē ʻo tātou kāiga ʻaenī ʻo ʻUvea mo Futuna, tāfito ia koutou ʻaenī ʻe mālolohi, kotou sioʻi age pē siʻi ʻaluʻaga ʻo totatou kiʻi motu, pea mo tou faigaʻi pē ʻaki hatatou tekeni mo tokoni ki te kau ʻaliki ʻo te fenua, ki te faigaʻi ʻo totatou kiʻi motu, ke tou lakalaka la ki muʻa, ke ʻi ai hina ʻona paki ke kehe age, he ko ʻenī kua tou talanoa tulisi, tou faigaʻi la te fakamaʻa ʻo totatou fenua, pea mo faigaʻi siʻi ʻu ala ʻaenī kei toka kovi fēia, ke lelei foki kae fia ʻōmai te hahaʻi mai tuʻa puleʻaga, ʻōmai pē ʻo mamata mai ki totatou kiʻi motu, he lau ko te motu ʻe taulekaleka, mai te nātula ki te meʻa fulifuli ʻe neʻe ʻaumai e te ʻAtua, ʻe taulekaleka, he pē ke tou popoto ʻi tona fakamaʻa pē ke tou ʻiloʻi ke ko te maʻa ʻe kau ia ki te faʻu ʻo te tagata. Ko siʻona ʻuhiga pē ʻaia Soana ʻo he kiʻi palalau ʻe fia tuku moli atu, kāiga lotu fakalelei age ki te ʻaluʻaga ʻo siʻa ʻōmai ʻo palapalalau atu, ka ʻi ai he koga ʻe heʻe tāu ia mo siʻau ʻamanaki, fakalelei age pē ki ai, kua mā ʻofa atu. Fakamālō lahi atu ia Lita, feia ki tou potu Salomone, mālō te koulua ʻofa pea ke manuʻia pe ia te hoko atu ʻo te fai hūfaki. Pea ʻi te lakaga leva ʻaenī kāiga ʻe tou māholo ai fakatahi pea mo te foʻi māholo ʻaenī ʻa te Māhani Lelei. Pea ko te katoa atu la ʻaena kāiga ʻo te felāveʻi talanoa ʻa tātou ki te afiafi ʻaenī, ke manuʻia pe ia te ʻaluʻaga pea mo tona hoko atu, tauʻine pea mo ʻofa atu, hoki tou toe fakatahi feneʻi mai ʻapogipogi.